El detalle de Engina Kurek que arrastró a Demetos de Mir al divorcio es una bomba. El reclamo de amor cayó como un bombazo en el backstage de la revista. Demetos de Mir y Ozan Kok, que se casaron en agosto de 2022, anunciaron que se divorciarían el 13 de abril. Según Ebru Ankh, le gustaba a Engina su compañero en la serie de televisión Demetos de Mir, que estaba en proceso de divorciarse de Ozan Kok. Según Ebru Ankh, la crisis del cumpleaños en el matrimonio se produjo justo después del Festival Internacional de Osdemir y Akurek. En Kurek, que apareció por última vez en las pantallas con la serie de televisión Amfara y cuyo nuevo proyecto se espera con impaciencia, tuvo el placer de estar con su compañero Demet Osdemir en su cumpleaños. Respondiendo a las preguntas de los periodistas, Akurek dijo: Estamos aquí para el cumpleaños de nuestra querida Emet, la amamos. Dice. El actor, que no muestra mucho interés por la vida nocturna y rara vez asiste a invitaciones, respondió: Estamos donde tenemos que estar. A Kurek, que llamó la atención con su combinación en el evento organizado por la petrolera la semana pasada, le agradeció cuando escuchó los elogios sobre su combinación y dijo: No es rojo, es burdeos. La actitud comprensiva y las sinceras palabras de Engina Kurek fueron muy apreciadas por sus fans. La presencia de Akurek con Demetos de en su cumpleaños llamó mucho la atención en las redes sociales. Demetos de le dijo a una amiga muy cercana que Engina que era una muy buena persona y que estaba impresionada. La bella actriz admitió que Engina que es un hombre atractivo, fue un amor unilateral. No es ningún secreto que dos personas lo saben. Por supuesto, no hay humo sin fuego, todas estas son declaraciones, por supuesto. Se afirmó que le preguntó a Osan Demet sobre el amor prohibido en un programa de revista y fue noticia sobre el amor platónico después de la ruptura. Os demet